labang so a whole along press conference mother press media nilitum APHLC lapen ASDC pen kepapon alam thela po hello nilitum long so mailo alam gi pukang tu make it is a historic moment for the people of Karbenglong and Sales alam thebang la po hello ladak long standing demand for Article 244A Autonomous State ke hang ajarding pik hang yang lo non benetum langdam polote 39-40 years dak do edlo setame labangso Autonomous State niltum pini antalong lelang aposi nilitum pini ladak all party hills leader conference ben nitum party do anpen isi labangso a state kapelongja phan chingrum pet pen isiweda platform pen isiweda nu jok pen nu jok piason era labangso article 244A pelong nang pu pen kamatha si pini ladak kopai ke me niletu malong non autonomous state demand committee ang tu makeja tum pen pini tum dak mai ni long lo la pen me along ni tum penang alam chingwai long lo chethan long lo chingki long lo la pen nil tum kachethan la pen ka chingki alam ka chekroi la mepik pusentum mathapon lo athela ke Karbenglong a radaphan Karbialong riaphan Karbia khephan ke me sen isi abirta la pen isi a message pusen netum dak mathadam la pen munthidam lasi pini ladak alang atum pen ASDC alang atum along claim rapet KNC KSC la pen youth front la pen dak niltum APHLC along claim rapet along nitum dak women wing lapen akapreka song trok sian bak nitum dak ching room si autonomous state mata article 244A aphan che song rapet lo nang a hok pega che song with full determination lapen sacrifices dedication lapen transparency pen labang so autonomous state hang lo nang punetum pini ladak lahin nitum iri chi op seroi si nitum mining chingduk seroi si kedamtang alam nitum lahin nitum dia seroi nitum pinipen dak Karbenglong radaphan isi vet ang aseang tong ipon dia pasi nitum dak pini chingwai pon lo lapen dak riti nim rokom pen chenglo nitum dak asami satum pen ake prek nitum do lasosi halabang sohut Indira Gandhi Prime Minister Manu no Hose Meghalaya to ampan reorganization lasoke do lang tuman state ke POC nil to ampan penongsi lamso article 244A bang ke pitekang lo lasi lamang soka jihang tu mia pan nitum makoja kong aki mi pen nitum strategy aki mi pen ideology aki mi pen lamang soka pelong ye pan pura nitum non ladak pinia bang ke song ni se chingrum cholang bosa me tum kapreka song apan same non dak BJP da chok Congress da chok CPML se da chok lapen NGO sa tum se da chok social organizations da chok lapen tek se reset individual tum se da chok nil tum long penang pachirap tum si nil tum also isivet a platform mata pillar anu jok e ponse nil tum labang so autonomous state pelong po posi nil tum pini radang no lapen tum metang organisation ang do same nitum pini seme cheneng lo seme chen lo la pela so teng ben si nitum klem dampon pe me po bang si pini nitum che parai pon lo la si kache parai lam thi isi bang la lo la po party same APHLC tum ben same ASDC tum ben same autonomous state hang rap pelo nang po bang si number isi bang tum che kroi lo la ben number ini bang ke la that straightening of boundary non dok megala a state penitum isia boundary do da penapun son taksi Nagaland pen sabe isia boundary do la sila pupu adu ya hoy along sabe nitum ko son si te chepang tang thek pen itum along le ke dam de jima nitum ma khai tum hal poki sum ga jima la kan do elam sabe itum odunona claim do nang po bang si nitum chingwai pon lo da pen la dum che kroi lo puta da pen che perai lo pen son thom bang ke influx mate immigrants along the prek pen itum long la illegal immigrants po bang aka prek adet pen ke bang pen dak nang ke do pen long le nang ke endun long le nang phalang no dun la pen itu ma phan la so si la influx amuni atum pen itum pa sik sak du ma chesu along le along nang ke chithi dun pen itum ko som ka chekhang tek jima
ป่วยหัวลำเป็นสมัยนี้ทุ่มลาหินเห็นปอร์ติสมัยเช็ครอยซาร์โลลาบางเงินทุ่ม join fight โดบบ่งสิลาบางโซลาบางตานี่ทุ่มเช็ครอยหัวโลเป็นปอร์สมัยนี่ทุ่มสองอันบ่งสมัยผู้ปกครองสมัยก็ส่งสิจะ respect รอยเทคจิมาจิงฮอนสิรอยเทคจิมาเชรับสิรอยเทคจิมาลาบางโซลามตาเมปีนี้ทุ่มมุนีราฮิซับเฮมซีฮิซับอิสิเวดาfamily ay sa pen kaching hon seroy kachelang seroy kacherap seroy lai hu alam tan nitum pinida chekroi sar lo la pen nitum labang so hem prek long le tik bangke nitum bangke dora pet po thagra pet po klema pet po bangsi nitum pidia mai lo bangke cheparai pon lo la si pini nang le tum phan niltum pen ka pachini alam theke lapu ik hello la si non niltum along dolang chelang rapet ASDC president ka hai Rolang alang lihin bersama aku nang dompat tan kacini pon trupo.